إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou koumanse, ser frer e ser, e kouma zot trouve, ena enn portab akote avek mwa, vedir so propriyeter, definitivman, li pou konn so nimero SIM, li vini pou li fer nou kone ki nimero, afin ki nou konpoze, nou gete si pa li sone, li kapav rekiper so portab. Me la, nou dir bien, pa avoy personn ot. Answit, enn kikenn kapav poz kestion, be eski dan masjid nou kapav fer enn anons parey? Kone, kan nou pe dir enn masjid, nou vini, nou fer swalat, wi. Answit, fode pa nou panse ki li pena bann regleman. Ena boukou kiksoz ki kapav par lignorans nou fer li dan masjid, ki ofe pa ti gagn drwa fer. Kan nou pe dir pa ti gagn drwa, ena mem bann kiksoz kapav vinn haram. Lexanp, mo vann enn kiksoz, dimoun la dir mwa, "Toto, mo donn twa to kas," mo dir li, "Ok, to zwenn mwa tarawih, to donn mwa." Letan li donn mwa kas la, li donn mwa sa dan masjid. Sa lavant la pa gagn drwa. Sa lavant la pa gagn drwa. Oubien apre Zohar, nou asize, nou pe met enn dialog alaryer. Dir, "Wi, mo tann dir to amenn tel kiksoz. Nou konbien to vande?" Nou koz travay, nou koz komers dan masjid. Parey koumsa mem, isi, se nou ki'nn ramas so portab. Me si propriyeter la ti vini, li vinn dir li'nn perdi enn portab, si kikenn ramas li, nou pa gagn drwa fer sa anons la dan mikro. Nou pa gagn drwa. Kan enn sahaba ti perdi so samo, kan li'nn leve pou li dir, "Mo'nn perdi mo samo, si kikenn parmi zot trouv li, ki zot retourn mwa li," Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki'nn vini rahmatan lil alamin, pitie pou tout limanite, sa se so konpagnon. E kan pe dir inn perdi enn samo la, vedir inn perdi so montir, inn perdi so mwayin travay, inn perdi enn kiksoz ki valer la. Leprofet lev deryer li, dir li, "Ki Allah pa retourn twa to samo." Parski masjid pa'nn fer pou fer sa kalite anons la. Sa zis pou nou pran prekosion, ser frer e ser, ki dan masjid, se pa tou nouvel ki nou kapav pase. Pou nou koumanse, nou get enn ti rapel lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Fajar. Dan premie rakat, imam finn lir enn parti dan soura 17, soura Al-Isra. Al-Isra, kouma nou kone, vedir kan ou deplase depi enn plas pou al enn lot plas, se sa Al-Isra. Al-Mi'raj, araja ya'ruju vedir penetre. Or donk, kan nou dir Al-Isra wal-Mi'raj, Al-Isra se sa bout kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li kit Makka, li al Palestinn. Sa apel sa Al-Isra. Mi'raj, se kan li pran Palestinn, li al lor setiem siel. Le de non ansam, se la ki nou gagn enn de bann evennman dan lavi de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn pran plas kan li ti dan Makka. Parmi rapel ki nou kapav dir, ser frer e ser, ki nou finn tande dan namaz Fajar, Allah subhanahu wa ta'ala amenn valer de sa liv ki li finn revele dan sa mwa la. Kot li dir, "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Sertennman sa Qur'an la, li pou gid ver enn kiksoz ki zis. Vedir enn personn, pou li res li sa Qur'an la, amenn li kom enn gidans. Ki li bizin fer? Zis lir? Oubien konn, konpran so konteni e met li an pratik? Lakel ki nou et demande? Ser frer e ser, kan nou get li, zame nou dir qiraatul Qur'an, me nou dir tilawat Qur'an. Kifer? Parski qiraa vedir lektir. Tilawat vedir swiv. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wash-shamsi wa duhaha, wal qamari idha talaha." Par sa soley la ek so klarte, ek par sa lalinn ki swiv li la. Tala, yatlu, vedir swiv. Azordi, enn Quran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer desann kom ibada, se met li an pratik. Me mwa, mo'nn fer so lektir vinn ibadat la. Vedir, si mo'nn lir Quran, alhamdulillah, mo'nn donn Quran la so hak. La koumsa mo trouv mwa satisfe. Me ki ofet sa Quran la inn desann, wi, kom lektir, me anmemtan, pli inportan, se met an pratik sa ki finn site ladan. Deziem rapel ki vini, ser frer, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir alafin, sa parti ki nou finn tande la, kan li pe dir, "Wa kam ahlakna minal quruni min ba'di Nuh," e komie pep apre Nuh alayhis salam ki nou finn detrir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, sertennman li Allah, "Wa kana rabbuk," sertennman to Rabb, "bi ibadihi, bi dhunubi ibadihi," lor pese de so serviter, "khabiran basira." Tann sa bout la bien. Sertennman to Rabb, pou bann pese ki to pe fer lor later, li khabir ek li basir. Khabiran, khabar vedir nouvel. Vedir li pe fer nou kone, li pou gagn nouvel la, li gagn nouvel la. E sa pa neseserman zis par anz, pa neseserman kan laksion pe pran plas, li Allah subhanahu wa ta'ala deza konn tou. Me selman sa ki pli inportan, li dir basira, e li pe trouv twa pe fer sa. Vedir sa moman, sa ler, sa plas ki to pe dezobeir Allah la, kan to'nn fini get partou ki pena kamera brake lor twa, selman dir, Allah pe trouv mwa sela. Allah pe trouv mwa. Personn pa'nn trouv twa, personn pa konn twa, partou bien ferme, pena kamera, to dan nwar, me selman avan to komet laksion, dir tomem, Allah pe trouv mwa. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li presizeman pou bann pese. Pou bann pese de so bann serviter, khabiran basira. Li gagn lanouvel e li trouve. Dan enn sitiasion koumsa, ki ou pe dezobeir li, li deza pe trouv ou. Dimoun la trouv li sa moman la, be, mo'nn fini la. Me selman get Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, se li kan nou pe dir, kan li pe dir nou, li ena boukou pitie pou nou. Ki li swa dan so bann parol, ki li swa dan so bann aksion, ki li swa dan so zizman. Reget bien ki li dir. Bi ibadihi, pou so bann serviter. An dot mo, kan pe dir so bann serviter, li pe koz konsernan kwa so bann serviter? Li pe koz konsernan bann pese de sa bann dimoun la. Si sa se leka de bann dimoun ki komet pese, Allah subhanahu wa ta'ala ankor pe apel zot so bann serviter. Pourtan, se enn moman kot ou dire ti kapav, be to pe dezobeir mwa, mo pou trap twa la. Non. Li ankor pe apel zot so bann serviter. Parey koumsa mem kan nou get dan soura 25, soura Furqan, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Al-mulku yawma idhinil haqq." Al-mulk, le royaume, sa zour la, avek tout verite, li pou kisannla? Pe koz koumsa zour Qiyama la. Pe fer nou kone ki sa zour la, se li ki ena lotorite. Ou ti kapav dir, pou pli gran la. Pou selwi ki ena kapasite lor tou kiksoz. Ou dir li montre sa kote dominan la. Me selman ki li dir, Lirrahman, pou selwi ki ena pitie pou twa. Dan li pe montre so lotorite, ki limem pli ot, tou pou sou so kontrol. Me selman touzour li rerapel nou, li dir, "Lirrahman", pou selwi ki ena pitie. E de natir nou konn insan, insan li, tank li monte, so pitie anleve pou bann ki anba li, wi, non? Pitie anleve pou bann ki anba li. Tank li monte. Me li, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pli o, li ena pli pitie pou bann ki anba. Ek deziem e dernie, ser frer, dan deziem rakat, kan imam finn lir lafin soura 36, soura Yasin, parmi bann rapel ki vinn ver nou, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Sertennman, so lord li, Allah, kan li oule enn kiksoz, li zis dir kiksoz la swa, kiksoz la ariv deswit. Sa amenn nou pou reflesi lor kapasite Allah. Ser frer, ser, se enn kiksoz ki bizin res vivan alinteryer de mwa. Ki etap, ki moman ki mo pe trouv difisil dan mo lavi, me selman Allah inn dir kun fayakun, wi, non? Allah inn dir kun fayakun. Fodre pa ou panse lakoz, to kone, depi Ramzan inn koumanse, mo pe fer dua mem, mo pe fer dua mem. Pa dezespere. So lord, li zis dir swa kiksoz la arive. Me selman ki li pe atann? Li pe atann to zefor. To ankor pe demande? Parski si li donn twa toutswit, to aret demande, wi, non? To aret demande. Kifer namaz to pa vini taler la? Sa det ki to ena la, sa problem ki to ena la, difikilte ki to ena la, kouma li dir kun fayakun, to sort ladan. Taler Zohar kot to pou ete? Pena problem. Me tank Allah gard twa dan problem la, to pou kontign fer to namaz, wi, non? Li pou tir twa, li. Li pou tir twa, kifer? Parski limem li dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah pa pou met twa dan enn difikilte, exsepte sa ki to kapav tini. Li pa pou met twa dan enn taklif, exsepte sa ki to kapav tini. Sa det ki to ena azordi la, sa difikilte ki to pe fer fas la, sa maladi ki avek twa la, lakoz to kapav sarye sa ki Allah inn donn twa sa. Si to pa ti kapav sarye, zame Allah ti pou donn twa sa. Lemoman, ler, letan to'nn ariv lor bout, kot to pe al tonbe, li tir sa difikilte la lor twa. Li tir difikilte la lor twa, parski to pe kapav tini aster. Tank li avek twa, ki vedir? Vedir to kapav tini. Okenn taklif li pa pou donn twa ki to pa kapav tini. Dan li donn difikilte la, li donn zis sa ki nou kapav tini. Vedir la kot mo ete la la, tou sa problem ki mo ena la, fode mo kapav tini pou Allah donn mwa sa, wi, non? Fode mo kapav tini. Pou li tir nou ladan, ki li bizin? Li bizin al tcheke, li, non, li zis dir kun, kun fayakun. Sa se le prinsip d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, nou ti get ansam yer, parmi bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, se ki enn personn li dir, "Allahumma inni as'aluka." O Allah, mo demann twa, al-huda wa tuqa. Mo demann twa lagidans, mo demann twa lapiete, wal afaf. Mo demann twa lamodesti, ek mo demann twa al-ghina, larises. Parmi bann kiksoz ki yer finn esape dan nou explikasion, se kwa? Se le mo huda. Ofet, le mo huda, kan nou pe dir alhamdulillah, li vinn konsernan lagidans, se dan gramer arab kan li atase avek bann lezot. Vedir li vinn kouma enn mudaf, vedir li pa pou personel, li ena enn lot mo ki vinn avek li. Me kan le mo huda, dan langaz arab, li vinn li tousel kouma dan sa hadith la, li refer a lakonesans. Li refer a lakonesans. Le mo huda vedir gid, gidans. Me selman le mo kan vinn tousel dan limem, li vedir lakonesans. Donk, kan nou get li dan so de signifikasion, me selman isi se lakonesans, se nou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe demann li lagidans, vedir lakonesans. Aster, kouma nou zwenn sa de la? Kouma nou zwenn sa de la? Se san lakonesans, kouma enn dimoun pou kone kot semin drwat ete? Kouma enn dimoun pou kone kot semin drwat ete? Wa tuqa, bann kiksoz ki pou amenn li gagn lapiete. Wal afaf. Afaf, kouma nou ti dir yer, alhamdulillah, se enn laont, se enn kalite dan enn dimoun ki amenn li pou pa dezobeir Allah. Letan nou get avan, ena lemo at-tuqa, vedir lapiete, taqwa. Apre sa, ena laont. Be enn la, li deza form parti ladan. Si nou gete, pou enn dimoun li res lwin ek dezobeisans Allah, fodre ena laont. Ki laont? Fodre li pe onte, la mo pe dezobeir Allah, get Allah pe get mwa. Li onte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, ena laont parey kouma kan to ena laont kan to trouv enn bon dimoun dan to landrwa, dan to, on va dire, dan to basti. Zame ou'nn trouve ki ou dir, letan mo pe fime, malgre mo kone li pa bon, me selman kouma mo trouv mo djana vini, ki arive? Mo ena blok sigaret la anplas. Li'nn trouv mwa li, hein? Parski pa kapav, dan mwa desam, mo pe koze, lafime pe sort dan mo labous. Ki kalite freser to pe gagne, twa? Me selman li pa trouv, li fer koumadir li pa'nn trouv mwa. Fer koumadir li pa'nn trouv mwa. Me selman dan mo lame ki mo'nn fer, mo'nn tourn sigaret. Mwa per li, mwa. Parski nou kone kan pou dir dimoun, dir, mo fim to kas. Azordi, li koumsa azordi. Donk, se pa enn kestion ki sa so kas to pe fime, ki sa so lasante to pe gate. Me selman sa ler la, se pa enn kestion de frayer, me selman enn respe. Kone mo djanab sa, mwa, mo kapav fer enn aksion koumsa devan li. Ok. Donk, sa laont la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, nou bizin plis ena laont pou Allah kan nou pe dezobeir li. Parski li deza pe get nou. Sa la, li'nn pase, li'nn ale la. Allah subhanahu wa ta'ala deza pe get nou. Donk, letan nou get laont, li form parti dan taqwa. Me kifer inn reamenn li? Dan gramer arab, nou dir, kan finn sit enn khas, enn kiksoz spesifik, apre avwar ki finn amenn so zeneral, vedir al-khas ba'da al-am. Spesifikasion inn vinn apre enn kiksoz zeneral. Nou pran lexanp la. Si mo dir zot tou res trankil, sa se zeneral. Zis apre sa, mo dir, e sirtou twa. Mo'nn spesifie, wi, non? Ki vedir, kan mo'nn dir li, exsepte twa, mo'nn met lanfaz lor li, wi, non? La, mo'nn met lanfaz lor li. Parski kan mo'nn dir zot tou res trankil, li deza ladan, wi, non? Li deza ladan. Pou mo'nn bizin presiz e sirtou twa. Li'nn fini konpran pou li enn tigit pli serye, wi, non? Parey koumsa mem, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan divin, konsernan jeu du hasard, kan li pe dir, sertennman se enn trik depi Shaitan, yasuddukum an dhikrillahi wa anis salat. Li pou anpes zot mazinn Allah e li pou anpes zot fer swalat. Be swalat deza enn zik sa, wi, non? Wa la dhikrullahi akbar. Kifer resit swalat toutswit, malgre ki li form parti dan dhikrullah, pou montre nou linportans, gravite, premie aksion ki li pou atake, se sa swalat la. Se pou sa nou kapav trouv enn dimoun dir ou, salam aleykoum, salam, ki manier, alhamdulillah. Li dir ou alhamdulillah la, me selman letan ou gete namaz li pa fer. Li res li mansionn Allah, wi, non? Li res li mansionn Allah. Me selman namaz la, namaz la li pa fer. Letan ou pou gete, letan li pe zwe so radio, li pas kot masjid. 150 met avan li fini bes radio la. Li bes radio la. Li pase, li ale li. Ou dir li ankor bon la. Me selman kan azan done, so zorey osi bes anmemtan. Li aret tande. Li aret tande, pa tann azan la. Pourtan li kone ena masjid la, parski to mem ti bes radio kan to ti pase. Me ki'nn arive alor? Sa se premie kiksoz ki atake. Donk, parey koumsa mem, kan pe dir at-taqwa, at-tuqa, toutswit sit laont, parski laont la, li inportan pou twa, pou li amenn plis taqwa. E katriem, al-ghina, al-ghina, ser frer, kouma nou dir, larises, e pli gran rises ki enn dimoun ena, se ki li santi li ris, li pa bizin dimoun, li bizin zis Allah. Pli gran rises ki ena. Pli gran rises ki ena, se enn dimoun li santi li ris. Dan ki fason? Mo pa bizin dimoun, mo bizin zis Allah. Se enn pli gran. Se sa ki isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn nou pou konpran. E vreman, ser frer, ser, si demin, par lord Allah, enn personn devlop sa kalite la dan li, li kone li pa an bezwin de personn, bann la pou vinn fer travay la pou li. Me selman so pli gran rises ki ena, se kwa? Li kone li depann zis lor Allah. Pou azordi, ser frer, ser, dua ki avek nou, raporte par Abdullah ibn Amr ibn al-As, يقول أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن قلوب بني آدم كلها بين إصبعين من أصابع الرحمن. كقلب واحد يصرفه حيث يشاء. ثم قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. Raporte par Amr ibn al-As. Li dir, sertennman li finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, bann leker zanfan Adam, li ant de ledwa de bann ledwa Ar-Rahman. Vedir, li trouv sou kontrol Allah subhanahu wa ta'ala kouma enn sel leker. Nou tou, nou tou, nou tou, nou leker, kouma dir enn sel leker sa. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li tourn li kouma li oule. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, اللهم مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. O Allah, ki tourn bann leker, tourn mo leker, oubien tourn nou leker ver to lobeisans. Hadith ki trouv dan Sahih Bukhari. Abdullah ibn Amr ibn al-As, enn parmi bann sahaba, ser frer, ser, ki finn anbras Lislam lor 7em Hijri. So papa, Amr ibn al-As, li inn anbras Lislam lor 6em Hijri. Vedir, papa inn anbras Lislam avan lor 6em, e garson finn anbras Lislam lor 7em Hijri. Kan nou get so nom, Abdullah ibn Amr ibn al-As, nou, enn parmi bann sahaba, me selman, ser frer, ser, pran li bien, se premie personn dan din Islam ki konpil hadith dan enn sel liv. Premie personn. Li ekrir enn liv ki apel As-Sahifa As-Sadiqa. As-Sahifa vedir bann paz, As-Sadiqa vedir veridik. Sou lord di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li konpil anviron 1000 hadith. Li ti parmi bann ki konn ekrir a set epok la. Li ekrir 1000 hadith, li met dan enn sel plas, li montre sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam aprouv sa. Apartir de la, lor 8em Hijri, kisannla ki anbras Islam? Lor 8em, se Abu Huraira radiyallahu anhu anbras Islam. Donk, kouma nou zwenn sa, aster? Letan Abu Huraira radiyallahu anhu anbras Islam, pou li konn tou bann hadith ki finn pase avan, ki li ena pou fer? Li ena pou zwenn sa sahaba la, li pran sa avek li, li aprann hadith. Pou nou konpran kouma Abu Huraira radiyallahu anhu, mem li anbras Lislam alafin, kouma li konn tou sa hadith la e limem li vinn premie reporter de tou bann hadith? Se parski li finn zwenn enn personn ki apel Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Sa personn la, li ti ekrir bann hadith dan enn sel liv ki apel As-Sahifa As-Sadiqa, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aprouve. De la ki Abu Huraira radiyallahu anhu dir, sertennman, Abdullah, li enn personn ki ena plis konesans ki mwa. Pourtan, li, Abu Huraira radiyallahu anhu, komie hadith linn raporte? Li mem premie. Me malgre sa ki li dir, Abdullah ena plis konesans ki mwa. Vedir li konn pli boukou hadith ki mwa, me selman li, li pa enn raporter, me li enn kikenn ki finn konpil bann hadith la. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ki dan din, sakenn kapav fer diferan travay, me le bi prinsipal se kwa? Fer sa oumma la sort gagnan. Pa neseser nou tou vinn imam. Pa neseser nou tou bizin vinn muazzin. Pa neseser nou tou bizin vinn moutawalli. Me selman demin dan mo domenn ki mo ete, mo met mo loto an disponibilite pou bann ki, kan vinn fer komision dan masjid, mo pran zot komision, mo pou ale. Mo met mo transpor, mo ale koumsa, tou bann kiksoz ki dan mo kapasite. Demin mo enn kontab, mo pa bizin vinn manm mwa, me selman fer mwa zwenn trezorie masjid, mo pou regle kont la pou li gratwitman. Komie travay nou kapav fer koumsa? Komie? Eski kit zour nou tann Abdullah ibn Amr dir koumsa, ah, mwa ki ekrir bann hadith Abu Huraira? Eski nou tann sa? Zame, ser frer. Nou pa pas lor so hadith, nou pa pas lor so listwar, zame nou ti konn li existe. Me pourtan, get enn Abu Huraira radiyallahu anhu, ki'nn vini, alor yer li ena kisannla? Ena enn sahaba, ena enn sahaba parey. Kan nou vinn avek hadith la, nou pou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, inna, sertennman, qulub. Sertennman, qulub. Qulub se kwa? Se leker. Ofet, li o pliriel, so singilie se qalb. Qalb vedir leker. Non, qalb pa vedir leker. Me qalb ki vedir? Enn minit. Qalb, dan langaz arab, Inqalaba yanqalibu vedir enn kiksoz ki li ti mama li sanze. Inqalaba yanqalibu vedir enn kiksoz li devire. Parey kouma kan enn loto ale li devire, an arab nou dir inqalabatis sayyara, loto la inn devire. Le mo mem, li vedir enn kiksoz ki ou pena kontrol lor li, li res vire li. Sitan nou leker, nou pena kontrol lor li, li vire, dan langaz arab, inn swazir ki mo pou apel leker? Inn swazir le mo qalb. Se pa leker ki vedir qalb, se qalb ki vedir leker. Pou nou konpran, linn gagn so nom bazan lor aksion ki li fer. Li pa kapav tini ferm sa, leker. Letan ou get beti la, pe aksepte kit lakaz lakoz beta la. Ankor limem, li ale, li al stasion, li met depozision, wi, mo'nn kit mo lakaz, mo ena 18 an, so kouma. Apre 2 an, letan figir, ou dire inn gonfle, kouma dir, sipa ki. Letan retourn lakaz, dir li kouma, be, pa koz li, mo pa anvi get so figir. Hein? Ki'nn ariv twa? 2 an de sela, pa to mem, ou dire ti pe fer sipa ki ete pou, ou dire, to, azordi ki'nn ariv twa? Ou'nn get leker la ki arive? Ti mama samem kiksoz li kontan, ti mama samem kiksoz li deteste. Ti mama samem kiksoz li deteste, samem kiksoz azordi li pli kontan. Kifer? Parski pena personn parmi nou ki ena kontrol lor nou leker. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li trouv ant de ledwa Ar-Rahman. Kouma dir enn sel leker. Tou dimoun, hein, tou dimoun, mazinn nou tou dimoun ki existe. Zot leker devan Allah reprezant konbien leker? Vedir li kapav vir li kouma li anvi, wi, non? Li kapav vir li, ser frer. Li kapav vir li kouma li, Allah, li oule. De la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou sa dua la. Allahumma, o Allah, musarrif al-qulub. Get bien. Nou ti kapav al direkteman lor ya musarrif al-qulub. Parski dan lot hadith la, ena ya muqallib al-qulub. Isi nou vinn avek Allahumma. Sarrif. As-sarf, dan langaz arab, vedir sanze. Ou rant dan laboutik, ou donn li 10 roupi pou enn lartik 3 roupi, li rann ou 7 roupi. Sa 7 roupi la, an arab, apel sa sarf. Enn plas kot ou ale, ou donn 100 dolar, ou gagn 3500 roupi. An arab, apel sa sarraf. Vedir enn plas kot sanze. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pe dir nou, li pe dir nou koz avek Allah koumsa. Dir li koumsa, musarrif al-qulub. O Allah, twa ki sanz bann leker. Ninport ki direksion to kapav fer nou leker pran plas. Me selman, sarrif qulubana, nou, nou leker, sanz li ala taatik, lor to lobeisans. Parski kouma to kapav sanz li, dan ki direksion, dan ki moman, sa, nou pa kapav fer nanye. Nou pa pou kapav fer nanye. Ser frer, ser, nou trouv nou inn vinn Fajar la an jamaat, lakoz Ramzan, sa, linn gid nou leker pou vinn la zordi. Mazinn sa touletan. Nou'nn resi fer Fajar la, nou'nn leve, nou'nn fer sel, ki ou pe krwar lakoz? Non, mo'nn konpran din la, mwa, ou kone konbien mo'nn aprann, mwa? Si to pe krwar lakoz sa, be kontign twa ferm tek to konesans alor. Be Allah ki fer. Allah ki fer. Allah inn aret fer kiksoz lor later. Ser frer, ser, tou bonn aksion ki nou fer, mazine, se Allah ki'nn vir nou leker pou nou fer sa aksion la. Pena personn parmi nou kapav fer kiksoz la. Sa leker la pou li fer bonn aksion, pou li aksepte iman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rantre, li trouv so tchatcha, so tchatcha. So papa, so frer ki'nn get li depi tipti. Li dir li, "O mo tchatcha, dir la ilaha illallah, mo debout pou twa zour qiyama." So tchatcha get li, get li, get li, bann la koze, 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 li mor, li mor lor shirk. Li sagrin, mo tchatcha sa, li sagrin. Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha." O Muhammad, to pa gid sa ki twa to kontan, me Allah gid sa ki li, li oule. Allah subhanahu wa ta'ala pa mem dir li, Allah gid sa ki li kontan. Non. Allah gid sa ki li, li oule. Laba li dir, to pa gid sa ki to kontan. Allah ti kapav dir li, be mo gid sa ki mwa mo kontan. Li dir li, me selman mwa, mo gid saki mo oule. Si nou vinn masjid la, kisannla ki oule sa? Se zis twa, o Allah. Se zis twa. Lemoman, ler ki mo trouv mwa pa pe kapav rant dan masjid, kisannla ki oule mo aret vinn dan so lakaz? Mo bizin fer kiksoz, ser frer. Mo bizin inn fer kiksoz. Allah zame pou fer koumsa avek mwa. Donk sa dua la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, kan pe ansegn nou, kouma Imam Al-Baghawi rahimahullah, li dir, sertennman, sa dua la, se laprev ki pena okenn dimoun ki ena kontrol lor so leker pou li obeir Allah. Pena personn. Li dir, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir enn parol parey, li meyer selwi ki ador Allah lor later, li dir, mwa, azordi kot nou ete nou? Azordi kot nou ete? Lakoz mo imam, ou sir mo pou mor antan ki enn imam? Lakoz mo enn muazzin, ou sir mo pou mor antan ki enn muazzin? Lakoz mo'nn fer Fajr an jamaat, ou sir dernie faraz ki ena an jamaat, ou sir vreman mo pou resi gagn li? Nou ena sa konviksion la? Nou ena sa sertitid la? Oubien fodre Allah oule? Oubien fodre Allah oule? Ser frer, ser, pou nou termine, toulede nou trouve. Ou trouve ena dimoun inn ariv 60, 70 an, 80 an, li lakaz la, li lakaz la. Azan done koumsa la. Li pe asize divan laport, li get ou al namaz. Li pe asize divan so laport la, li get ou al namaz. Li ena kouraz la, me sa li pa bouze. Lekontrer, ena dimoun ena 60, 70 an avek so maladi. Kanmem li marse dousman, dousman. Me selman kot li pe vini? Li vinn dan lakaz Allah. Lakel ki'nn bwar plis medsinn la? Ena enn medsinn ki bwar fer vinn masjid? Ena enn medsinn spesial? Aster garde, tansion dime stok fini. Se pa medsinn ki fer sa. Ki kiksoz ki fer sa? Se Allah ki fer sa. Kan Allah inn gid sa leker la, ki kalite douler li ena, li pou rod gard so roza, wi, non? Ena dimoun la nou pe koze la, li pe atann Eid, parski li finn fer fidya. Li finn fer fidya, li. Wi, pa kapav garde. Malad, malad. Malad. Me palmal ki fer de to pos lao. Pou to, pou enn zourne to pa malad. Zis pou gard roza ki to malad, twa. La, li'nn fini tir so fidya, ankor li'nn konte 80. Si ti kapav donn mwa, si pou donn mwa selman, hein? 80 fwa 30, 2400. Donn li 2500, Allah kontan ankor donn plis. Ya pe gete, se pa, ofet, pa kas ki done la, hein? Se manze ki done. Pa get bann mesaz ki ou gagne, si pa fidya sa lane la, soz, Mahal Fatimia, pe anbet ou, hein? Lezot tande, zot pou tande, pa enn problem, hein? Kouma fini fer an direk la pou tire, pou remete, si li pa'nn tande, avoy li link la. Pe anbet dimoun sa, hein? Swadizan, fitra sa lane la 80. Ou kone ziska ki nivo jahalat, lignorans inn arive, ena fidya namaz. Vedir si ou pa'nn fer namaz, ou pey 80 roupi pou enn namaz. Koumsa de. Koumsa dinn enn, ki to aste jannat, twa? To aste jannat, to kas? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum." Li aksepte, Allah pran zot nafs. Vedir sa zefor ki zot done la. "Wa amwalahum", ek depans ki zot done dan semin Allah. "Bi anna lahumul jannah." Answit pou zot gagn jannah. Twa, nafs la, to pa pou done, twa. Lakoz to ena kas, li peye 80 roupi kan li pa fer namaz. Li pey enn lot. Oh, to pe krwar, li bizin aste sa jannat la, la, twa. Li ti kapav vini, li pey pou tarawi tou la. Vedir 20 rakat fwa 30, vedir 600 rakat. Konbien rakat, imam? Sa nivo la nou'nn arive azordi. Donk, kan nou gete, ser frer, ki kiksoz ki'nn fer sa frer la, mem li malad, ou trouv li pe vinn, se sa leker la. Se sa leker la. Vedir mem li malad, kan ou pe koz avek ou papa, ou dada, mo pou garde, mwa depi tipti mo gard mo roza. Pa dokter dir mwa, mo pou garde. Ou kone ki'nn ariv sa dimoun la? Sitan par lord Allah, Allah inn gid li, Allah inn gid li, pou li pa gard enn roza, li pou santi li mal net sa zour la. Lot la la, li si ou al dir li garde, li malad. Leker la, se tou, ser frer. Se pou sa dua ki nou aprann, Allahumma musarrif al-qulub, sarrif qulubana ala taatik. O Allah, twa ki vir, ki tourn bann leker, vir nou leker lor to lobeisans. Les leres. Les leres, me selman vir nou leker ver to lobeisans. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.